Y papiando di abuso sexual, recientemente a tuma lugar un manifestacion contra tipo di caso asina. Precisamente e tata di e dos muchanan cu ta acusando Juancho Tromp di abuso sexual, tabata un di e organisadornan prominente di e marcha cu a tuma lugar riba Dia di Rey. Gobierno a bisa awe cu e ultimo detencionnan riba tipo di caso asina ta demostra cu Ministerio Publico ta dunando e atencion necesario na e tipo di caso asina, cu no necesariamente ta facil pa investiga. Contrario na otro tipo di caso den cual di abuso sexual di mucha ta e factor famia ta un rol grandi, pasobra den mayoria caso e abusador ta un omo, un welo, un padrastro of amigo di famia. Anto e ora e hopi biaha famia ta opta pa keda keto pa berguensa y ta bati na porta di polis nan lunanan of tin biaha añanan despues di e sucedido. Nos a tuma loke ta e asuntu di e abuso di mucha. Nos a invitá e grupo ku a bin protestá pasobra ku nos ta haña sumamente importante pa duna un splikashon ariba tur e desaroyonan ku ta tin den e último añanan. Ta asina ei ku vários di e puntonan ku mi a mira botá riba papel ya tin solushon pa nan kaba. I tambe ta asina ei ku tin parti di e problemanan ku ta tuma lugá den henter e keten di di abuso di di mucha òf di menor ku nos ta kere ku no solamente mester di un splikashon mas mihó na e personanan ku ta protestá, pero tambe ta kere ta bon pa duna un splikashon na e komunidat i tambe pa evaluá tur e pasonan ku ta wòrdu hasi, pasobra ku e servisionan aki ta wòrdu brindá pa e komunidat. Ku un persona ku bira víktima i su famia mester por haña un trato ku e ta sinti su mes bon kuné. I si e personanan ta duna indikashon ku tende e trato ku nos ta haña, nos no ta sinti nos mes konfortabel kuné, ora ei ta responsabilidat di hustisia i mi tin ku bisa tambe di otro koleganan pa asumí e ora ei un postura kaminda ku ta bai evaluá e keten i tambe ta bini ku rekomendashonnan pa hasi kambio pa en todo kaso e servisio wòrdu mehorá, pasobra ku na final di dia esun ku bira víktima mester hay un trato, den mi konsepto, ku ta dun'é e trankilidat, no solamente ku hustisia ta kana su kaminda, pero tambe ku loke ta e parti sikológiko i emoshonal ku esei tambe ta atendí kuné. E reto awor ta pa e castigonan cu hopi biaha publico ta disgusta cu e poco castigo di prison cu e abusadornan ta haya como sentencia. Gobierno a splica cu nan rol den esey ta mas limita. Di otro banda, pa por tin mas exito den castigo, e investigacion mester ta bon hinca den otro y pa esey ta bon e victimanan mester denuncia e abusadornan mesora, mesun dia, pa por acumula suficiente prueba pa convence e hues. Topi kla ku ni gobièrnu, ni parlamento, ni un minister, ni polis, ni un Ministerio Públiko ta duna kastigo. Nos leinan a pone e dunamentu di kastigo den man di un persona ku nos ta konsiderá imparsial i esei ta hues, i kada bes ta keda na hues pa hasi un evaluashon basá riba loke e mira ku a wòrdu presentá den e kaso aki i yega na un konklushon. Si bo no ta kontentu ku e kastigo di un hues, tin un otro instansia kaminda ku tres hues ta evaluá e kaso. Ke men esei ta un kos ku nos a eskohe pone asina ei i mi ta kere ku si ke un diskushon kaminda ku ta bisa ku ke bini ku kastigo mínimo, aunke mi a mira ku e pensamentu di kastigo mínimo tambe ta kambiando awor akinan. Si nos bisa ku ta esei ta loke nos ke, mester hasi un evaluashon profundo denter e sistema, pasobra ku bo tin ku tene kuenta ku ora ku a pone kastigo pa un sierto delito, e ta segun un sierto tempu ku ta wòrdu butá i segun e pensamentu di hende den sosiedat e momento ei. I hopi bes si nan ta pone un balanse entre diferente delitonan. E mandatario a bisa cu p'e no ta problema introduci castigo minimo, pero mester ta cla cu no ta facil introduci un castigo minimo di prison pa un delito so, manera ta abuso sexual di mucha. E lo ta mas facil pa aplica pa henter un sistema di castigo pa tur acto criminal of delitonan, pasobra pa selecciona solamente un acto criminal lo trece henter sistema den desbalansa.